Egyet, jatkamme meidän vestlasi poetikasta ja muudesta huvittava, rohkem või vähem huvittava tästä asjadest. Ja täna me räägime sujeest ja üldse narratiivsetest struktuuridest. Möödunud kord me rääkisime värsi fenomenist ja meetrumist ja ka me värsi juurde tuleme veel tagasi, aga enamus kirjandushuvilisi ei armasta värsi teooriat. Need ei armasta kahel põhjustel. Esiteks need, kes armastavad lugeda. Nad on enne kõike huvitatud nendest lugudest, huvitavadest lugudest, millest räägitakse, aga need, see vähemus, kes tahab nautida luuled, ta kõige vähem tahab nautida värsiteooriat, sest see tapab luule ära. Nii et siin on nagu topel. Kirjandus on sõnakunst. Kirjanduse materjal on loomulik keel. Ja loomulik keel on selline süsteem. See süsteem on, ei saa öelda, et ta on abstraktne. Sa sõri järgi, keel on abstraktne süsteem. Aga ta ei ole abstraktne. Me tajume seda. Me teame seda, me tunneme, me õpime seda. Aga samas teda kuskil ei ole. Keele, ütleme, antoloogia on umbes samasugune nagu arvudel. Ei saa öelda, et arvud on, et neid ei ole. Me arvutame, me tegeleme nendega. Ja kõige müstilisem arvude puhul, et need on kõikides keeltes, kõikides maailma nurkades ühed ja samad. Ja. On huvitav lugu, kuidas inimene erinevatele aegadele avastas uusi ja uusi arve. Aga ta nimelt avastas need. Ei saa öelda, et seal Pythagoras lõi naturaalseid arve. Ei. No, ta ise ka ei arvanud, et ta neid lõi. Ta neid kuskilt tajus. Ja see on selline hea mõte. Ja harjutus neile, kes väidavad, kes armastavad rääkida, et seda Jumalat ei ole, sest teda kuskil ei taju. Aga kõigepealt vaatage, kas naturaalsed arvud on ja kus nad on ja nii edasi. Nii siis, see loomulik keel on ka selline asi. Keegi ei saa seda katsuda, aga ilma selleta me ei saaks rääkida. Me saame katsuda kõnet, me kuuleme seda, me tajume, me võime uurida akustika meetoditel kõnet, me võime uurida kõnefüsioloogiat ja nii edasi. Aga see ei ole keel. Nii, aga samas, mille jaoks on keel? Mille jaoks meil on arvud? Et arvutada. Mille jaoks meil on keel? Selleks, et kogu reaalsust me võiksime esitada tekstides. Paneme sulges verbaalsetes tekstides, sest on olemas ka teisi süsteeme, mille abil me seda kogu maailma mitmekesisust paigutame mingisugused väga piiratud alus. No, näiteks kujutav kunst, mis on ka keel, aga mitte loomulik keel. Nii. Loomulik keel on minu teoria järgi palju, tähendab, mitme nivooga hierarhiline süsteem ja need nivood nimetakse straatumiteks ja iga straatum on ise hierarhiline. Nii, milles seisneb? Need straatumid on siis semantiline, tähendab tekstiväline reaalsus kõigepealt kadeeritakse, kirjutakse ümber keele semantilise vahenditega, siis neid
vormistatakse grammatikaliselt, siis kadeeritakse ümber foneemideks ja lõpuks prosoodiline nivoo, kus me intoneerime ja nii edasi. Mis asi on värs? Sellest me rääkisime möödunud kord, kui prosoodiline keele prosoodiline süsteem on veel kadeeritud, mitte üksnes keele elementidega, aga ka meetrumiga poolt. Kus näiteks silbid kannavad mitte üksnes prosoodilist informatsiooni, vaid ka meetrilist. Nii, see oli see, millest me rääkisime möödunud kord. Aga nüüd see, millest me hakkame rääkima täna. See on narratiivne tekst ja see seisneb sellest, et keele semantiline struktuur kannab veel narratiivset informatsiooni. Mis on see narratiivne informatsioon? Kus enne kõike, mis asi on keel? Mis on keel? Keele tüüpe on mitu. Need kaks on kõige rohkem levinud, kus juures need ka ei ole võrdsed. Kõige rohkem levinud on selline nominatiiv, akusatiivne keel, kus keeled, kus jämedalt öeldes, kus aktiivsed konstruktsioonid prevaleerivad passiivsed üle. Näiteks Peeter loeb raamatut, aga mitte raamat ei ole Peetri poolt loetud. Nagu ütles minu kunagine juhendaja Tartu Ülikoolis töötav väljapaistav lingvist Boris Kasparov. Passiivsed konstruktsioonid on selleks, et me neid õpiksime ja mitte kunagi ei kasutaks. Sest ükski normaalne inimene ei hakka rääkima, et raamat on Peetri poolt loetud. Ehkki see on sama olukord, kus Peeter loeb. Nii, seda, mis sai kuulda Microsoft Word ja kui te kirjutate passiivist, hakkab karjuma, et see on teil passiivne konstruktsioon, et tehke normaalseks. Nii, aga on keeli, kus just raamat on Peetri poolt loetud, on normaalne konstruktsioon, aga Peeter loeb raamatut on väga keeruline. Need on ergatiiv, absolutiivsed keeled. No, nagu gruusia keel või baski keel. Et, no, see ei ole lihtsalt, et ümber paikutav. Seal on spetsiifiline ergatiivne kääne. Et, hund ergatiivses käändes on jähimehe poolt püütud. Nii. Miks ma sellest räägin? Sest see keele, ütleme, tavaline struktuur, midagi väga meenutab. Ja ta meenutab Aristotelese loogikat. Ja Emil Benvenist on isegi kirjutanud spetsiaalse artikli, kes tegitab, et kogu see loogika, mida Aristoteles pakkus, on kreeka keele filosofia. Ja ütleme, juba ladina keeles oleks teistmoodi. Aga see on ju loomulik, et kuidas me analüüsime ütlusi loogikas, ütleme, subjekt, predikaat, objekt. Ütleme, nimisõna tegusõna siis teine nimisõna, mis on objektses käändes. No tavaliselt see on akusatiiv. Ja? No vaad, nii, ja mida me siin tahame öelda, et see, et keel on juba eelformateeritud narratiivi jaoks. Sest on keegi tegelena, mis teeb midagi, kellegi kallal. Ja? Leikovi näite. Ei, see oli Makoori. No ütleme, ühe lingvisti näite on see, et Seymour lõikab vorsti noaga. Seymour on Agnes, vorst on
parem, ei võta vorsti, võtame, Saimar lõikab oma naist noaga. Sest vorst on objektses käändes, aga naine on, ütleme, kannataja käändes. Seal on oleme, kas on elus olend või mitte. Ütleme, mõrtsukas lõikab oma ohvrit noaga. Mõrtsukas on agent, ohver on siis patsients, see kannataja, nuga on instrumentaalis noaga. Ja? Lihtne ja loogiline, nagu juba valmis sužee sellest lausest. Aga mis need on, et nimi sõna? Need on sõnaliigid. Ja ütleme, sõnaliikide puhul me lähtume nendele sellise, ütleme, nimisõna šovinismist. Või ütleme, nimisõna koloniaalsusest, kolonialismist. Sest kõik teised sõnaliigid on meie grammatikas, mis on tulnud saksa keele grammatikast, mis on tulnud ladinakeelse grammatikast, mis on tulnud kreekakeelsest grammatikast ja lähtub sellest samast loogikast, seal on nimisõna nagu keskne. Aga mis on tegusõna? No, kooli õpikus te loete, et tegusõna, mida tähendab nimisõna? Tähendab asju, reaalseid, väljamõeldud, mis iganes mõisteid. Ja? Aga mida tähendab tegusõna? No, kooli grammatikast te reipalt loete, et see tähendab tegusid või seisundeid. Nagu pole paha katse, aga vale. Ei tähenda tegusõna tegusid või seisundeid. Tegusid või seisundeid tähendab nimisõna. Näiteks sellist tegu nagu tegu, sellist tegevust nagu jooksmine tähistab nimisõna jooks ja nii edasi. Aga mis on siis tegusõna? Ja tegusõnal on kaks funktsiooni. Esiteks tegusõna loob, liidab kõik teised sõnad lauseks. Tal on syntaktiline. Ja tal on ka semantiline funktsioon. Ta valmistab ette narratiiviks. Kui see poiss ei jookseks, siis me ei saaks temast enam rääkida. Aga meil on nagu kaks mõistet. Poiss ja jooks. Üldiselt nagu nad on võrdsed. Aga millegi pärast kõik normaalsed inimesed ütlevad, see on jutumärkes kõik normaalsed, inimesed ütlevad, et poiss jookseb. Ja väga vähe on selliseid inimesi, kes ütleb, jooks poisib. See on tegusõda poisib. Aga selliseid keeli on. Tähem, siin ma pean olema ettevaatlik, sest et Benjamin Lee Worfi näitetega tuleb olema ettevaatlik. Aga on olemas Põhja-Ameerika põlisrahvastel, kellel mitte ei maja ei seisa, aga seis majab. Ja see tähendab, mis tähendab tegusõna? Need nimisõnad on, nad seda ütlust paigutavad ruumi. Ja eesti keeles on endast mõistav, see käänamine on sisse, välja ütlevad, ei ole vist käänud, aga sisse, peale, alla ja nii edasi. See on kõik ruumiliselt. Aga tegusõnad on seotud verbi, vabandust, ajaliste kategooriatega. Aga no võt, siis ma kõik, et poiss jookseb, aga poiss võib siit ka mitte jooksta. Aga samamoodi, et jooks praegu poisib, aga mõne aja pärast jooks enam ei poisi. Ja samamoodi, ajaline, aga poiss igavesti ei jookse. Või maja, ütleme, no, solidne maja seisab. Seis majab, no ta majab sajand, poolteist, aga ütleme kahe sajandi pärast see seis enam ei majab. Nii, millegi pärast sellised asjad tunduvad naljakama. Aga siin on see probleem, et kui me ütleme, et poiss jookseb, siis poiss on nagu
moodustab mingisuguse klassi ja see, siis see poiss praegu jookseb pärast, õpib pärast, armub ja nii edasi. On mingisugune narratiivne skaala, aga selle jooksuga ei ole. Siin tuletame meelde meie vanad head tuttavad gavagaid, mille kohal meie ei teadnud, mis see on, kas see on küülik või küülik hüppas. No tal on veel, unustame ära need kvaini edasised seletused, et see võib olla koht, kus küülik oli. Jätame määrsõnad praegu mängust välja. Aga võt, kas küülik või küülik hüppas? Aga asja on sellest, et see küülik hüppas, see küüliku hüppe on unikaalne asja, mis siis olemas on küülikud. Ja poisi jooks, vot siin me võime öelda, et poisi jooksab, poisi võib tega igasuguseid teisi asju. Jooksta võivad ka erinevad asjad, aga kui see jooks, mis poisib, siis see on spetsiifiliselt poisi jooks ja seda me ei saa teistele üle kanda. Mida ma tahan öelda, et nendes keeltes, ütleme, nendes keeltes nagu meie räägi, neil on paremad eeltingimused narratiivile. Kui poiss jooksab, siis temaga võivad igasugused asjad veel juhtuda. Aga kui jooks poisib, siis selle jooksuga muid asju kui poissi jooksmine ei saa juhtuda. Ja selles mõttes siin see narratiiv värk on palju raskem. Ja tõepoolest, see on nendes ütleme, kõige rohkem eepaseid on nendes keeltes nominatiiv ja akusatiivne. Juba seal passiivsed konstruktsioonidega on palju raskem eepost moodustada. Nii, millised on narratiivid? On pandud ammu tähele, et lood on kõik erinevad, aga samas kõik sarnased. Et millest nad ikka need lood räägivad? Ja on mitu katsed kuidagi neid taandada mingisugusteks elementaarseteks või baaselementideks. See kolossaalse ettevõtte, mis kolossaalse töö võttis ette vene väljapaistev filoloog. Ta oli enne kõike italianist, aga samas ka folklorist ja nii edasi. Ta hästi mitu köidet ajaloolist poeetikat. No, teda inspireeris võib-olla kaudselt. See Mendelejevi, ma ei tea, triumf, kus kõik elementid, kogu maailm, ta pani ilusasse väiksesse tavalisse. Kõik, mis on. Ja mis on eriti kift oli Mendelejevi tabelis, et seal olid väga palju tühjid kohti. Ja see Mendelejevi, see oli ironiseeriti, väljapaistav Itaalia keemik Avogadro ütles, aga aatomikaalu järgi, aga miks mitte täiesti kui ha-ha-ha järjekorras. Ja mis tabel see on? See on auke rohkem kui materjad, kas see on siis keemia elementid või Šveitsi juust. Aga siis hakkas tulema. Siis avastati uusi ja uusi elemente, aga nad juba kirjeldatud ja nende jaoks koht juba on. Ja täpselt see. Praegu on isegi raske ette kujutada, millist mõju see Mendelejevi perioodiline süsteem avaldas kogu kultuurile, mitte ainult keemiale. Ja võt Vissilovski ja tervelina teisi püüdsid leida süžeide jaoks sellist perioodilist tabelit. Ja tohutu ettevõtmine, aastakümneid ta tegeles selle ajaloolise poeetikaga. Väga palju suurepärased tulemusi, aga samas see oli suurepärane läbikukkumine. Mingid tabelid ta lõpuks ei saanud. Lihtsalt siis olid need ja need ja need ja veel need ja need ja siis veel need. Süžeed seal mõned on niimoodi sarnased, teised on kolmandates tuletud ja nii edasi. Sõltumata Vissilovskist, George
Balti prantslane ta võttis tagasihoidlikuma ülesande endale, ainult kõik draamateosed. Ja selgus, et kõik draamateosed on 36, taandud 36 dramaatilises situatsioonideks. Ma ei ole seda raamatut lugenud, ma pean testama, aga kuna ta olen eriti järgmisi, siis ma... Siis on kaks võimalust. Esiteks tunnustamata geenius, mis on vähem tõenäoline, ja teiseks tunnustatud mitte geenius. Nii, aga ta kindlasti geenius oli Borges. Lühikene, pool A4 lehekülge jutustus, neli tsüklit. Ja on olemas ainult neli lugu. Esimene kõige vanem on kindlustatud linna ründamine. Ja tema mitte käite, aga kaitse. Minu speller töötab alvasti. Kaitse. See on ta Trooja. Siis teine lugu ei ole päris sõltumatu. See on sellest päris. Ja see on pikk tagasi tee. Odysseus. Ja kolmas, mis on ka seotud nendega, see on... mingi otsing. Ja võt, Jaason ja Argonautid otsivad seda kuldvillakut. Nii. Ja siis natuke eraldi on selline huvitav sužee, kus Jumal ütleb, et ole aitab ja ta tapab ennast ära. See on Odin Atis ja siia ta paneb ka Jeesuse ristilöömine, sest see oli tegelikult Borges järgi enesetab. Ja kõik. Tõesti kõik, aga kuhu jääb armastus? No tegelikult ta on siia kindlustatud linna ründamise alla peidetud. Ega Odysseus ka, ega ta ühelt poolt nagu igatses, ta seda ei ole. Võtlen veel, Borges on väga lühike jutustus, nagu tavaliselt õudselt vaimukas, aga ta ei seleta miks. Ja, no, aga ja, tagasi tuleb. Muidugi see koduigatsus, aga siiski Penelope ka ja Telemachos tema poeg ja nii edasi. Võt, otsing on muidugi puhas otsing. Ja nii edasi. Okei, okay. Siiski Borges ja neli tsüklid on... kuuluvad ilukirjandusse, mitte niivõrd poeetika. Nõidisaegse narratoloogia sünniks tavaliselt loetakse Vladimir Propi ime või eesti keeles on ime. Mina eelistaksin tõlge võlumuinas juttu, morfoloogia. See on üsna õhuke raamat ja on Eestis juba tükk aega tõlkimisel. Selle eest väga paks raamat, mis on selle järg, on Eestis on möödunud aastal juba ilmunud. Propi saatus oli üsna... no ei saa öelda seda kurb, sest teda vangi ei pandud ja see ainult materdati. Täiesti idiootlikult. No, muidugi see oli formalism. Ja, aga teda materdati pärast seda raamatut. See, et ta niimoodi formaalselt ja ütleme, formaal ajalooliselt tuleb, käsitleb muinasjutte, samas kui Maksim Gorki ja suurepärane muinasjutude spetsialist, ütles, et muinasjutud väljendavad igatsust ideaalse riigikorra järgi. No ütleme, Gorki muinasjutud küll. Aga prop spetsiaalselt räägib, et ta kirjutab ainult folkloorist. Nii siis, see oli täiesti revolutsiooniline teos. Tänu nõukogude võimule, ta mõjutas lääne kirjandusteadust rohkem kui nõukogude oma. Ja seda
Lévi-Strauss, Claude Bremon, Genet ja teised, Svetlana Todorov ja teised lähtusid sellest proopi teooriast, sellest natuke. Aga mitte vähem olulised olid formalistide teised teosed. Õnneks eesti keelde on nad tänu Märt Välja tagale avaldatud antoloogias kirjandus kui selline. See on muidugi parafraas kuulsast Šklovski esseest sõna kui see. Vabandust. Unustage ära, Šklovskit. See oli futuristide loosung. Sõna kui selline. Nii, ja siin eriti olulised on Boris Tomaševski artiklid narratoloogiast. Aga seal võrreldes sellega, mis mina hakkan rääkima, seal on oluline terminoloogiline erinevus. Nii, aga sellest natuke ilja. Kui Vesilovskil ei õnnestunud luua kõikide süžeete mingisugust süsteemi, siis seda tegi palju õnnestunumalt Soome suurepärase folkloristika koolkonna esindaja Antti Aarne, ta oli Karle Kruuni õpilane. See on üsna traagiline, no ma ei tea, kas traagiline või dramaatiline lugu, kui õpetaja peab hiljem kirjutama oma õpilasele nekroloogi. Karle Kruun elas pikaelu, aga Antti Aarne mitte eriti. Nii, tema, mis ta võttis? Ta võttis kõik Soome muinasjutud. Võrdles need Saksa omadega edasi ja kirjuta selle kõik need süžeed ja need kadeeris umbes nagu kümnend süsteemis raamatukogu. Andreev lisas slaavi materjali sinna. Nii siis Arne Thompson lõi selli oma vabavast, Aarne lõi oma Aarne süsteemi ja sama süsteemi järgi ta kirjeldas kõik Soome muinasjutud eraldi raamatule 15. aastal. Andreev lisas selle materjaalile slaavi folkloori, kuid eriti oluline on siit Thompsoni panus kuueköiteline. Kuueköiteline süžeede kataloog, motiivide kataloog. Ja siis tavaliselt seda siis hakati nimetama Arne Thompsoni süsteem. Või AT või siia veel väike A juurde ja TH süsteem. Aga võrdlemisi hiljem Saksa folklorist, praegu veel elab, Hans-Jörg Uter lisas veel kolm köidet sellele. Ja siis praegu seda nimetakse Arne Thompson Uteri süsteemis, ATU. Nii, no, see on siis see ATU süsteem oma hiilguses. Kokku on siin, nagu te näete, need motiive 1200 või 1199, mis on grupeeritud umbes suvaliselt, aga no, ütleme, loomad, loomajutud. Aga siis imejutud, aga loomajutud võivad olla ka imejutud. Ja siis pannakse, et võt, igal muinasjutul on mitu indeksid selle. Kõik, vaata, mis seal toimub. Ja, seal lehm, aha, loom, ja, siis nõid, aha, siin. Ja praegu, no otsitakse seal Afrikas ja sellist süžeet, mida ATU süsteemis ei ole, aga ütleme, väga visalt leitakse, otsitakse aktiivselt, aga ütleme, enam vähem kõik.
mis on suurepärane töö, mis on selle puudus? See on kõike muud kui, kui see Mendeleevi, Mendeleevi tabel. See on lihtsalt selline unik, mis on natuke struktureeritud. Ja, kuidas on struktureeritud? No, suvaliselt. Aga no, ikka parem kui, kui mitte midagi. Ja, mitte ainult mõnes jutud, suurema osa kirjandusest võime niimoodi vaikutada. Üks selle süsteemi kriitikuid oligi Vladimir Prop, kes ütles, et no, no, võtame kaks muinas juttu. Lohemadu röövib kuninga tütre. Fantastiline loom, kuningad, röövimine. Ja? Siis teine, mis on siis lohemadu, ja? Teine variant. Kurat röövib preestri, mitte röövib, aga võrgutab preestri tütre. Nagu kaks täiesti erinevad ja selle Arne Thompsoni süsteemist nad on kuskil täiesti, aga süžee on sama, ütleb Prop. Tal on sama struktuur ja see on olulisem kui, ütleme, kurat ja lohemadu täidavad sama funktsiooni. Ja papi tütar ja kuninga tütar täidavad ka sama funktsiooni. Ja vot, neid funktsioone tulebki süstematiseerida. Tuleks korraks tagasi siia. Andreev, see Propi raamat ilmus 28. Andreev muidugi alustas töö palju varem, aga ta siiski arvas, et see Arne süsteem on, no, ma ei tea, pole rohkem õigustatud. Nii siis, see on lühikokkuvõtte Propi raamatus, need teovõimid. Muinas jutud põhikomponentid on tegelaste funksioonid, ja mitte see, kes neid funksioone täidab. Ta on väga ettevaatlik, teadaolevaid funksioone arv on piiratud. Võrreldes Arne eriti Thompsoniga, Propi empiiriline baas oli palju kitsam. Ta võttis kõik vene ja ainult vene võlumuinasjutud, nii nagu nad on Afanasjevi kuulsas kogumikus või kogus. Ja ta ütleb, et see ei ole, tema süsteem ei ole universaalne. Esiteks, ta kunstlikult loodud muinasjutud on teissugused, Gorki omad näiteks. Ja nii, siis teadaolevate funksioonide arv on piiratud ja neid on 31, mitte 1200, aga ainult 31. Ja mis on eriti oluline, et funksioonid on tekstis syntagmaatiliselt alati ühes ja samas järjekorras. Kunagi ei ole nii, et see Ivan Lollik tuleb printsessi päästma enne, kui ta on röövitud. Ja, aga no, see on selline jame näide, aga seal on ta peenemad. Nii. Ja kõik muinasjutud on sama tüüpi. Nii, tuleb ära. Siin on mõni näide, 31 ma valisin ainult 8, funksioon lahkumine, keeld, üleastumine, väljauurimine, väljaandmine, petmine, kaasaitamine, kahjustamine ja millegi puudumine. Nii.
Okei, seda me jätame pärast, võite internetis neid nautida, aga veel paremini ma soovitan lugeda. Proppi ja varsti ma loodan, et sa saab teha ka eesti keeles. Nii. Nüüd tuleme Tomaševski juurde ja teiste vene formalisti juurde. Siin on väga oluline eristus, mida nad teevad, et narratoloogias, narratiivis nad esitavad, eristavad kahte asja. Sužeet ja fabula ja fabulat. Nagu ma ütlesin, et siin on mul ja Tomaševskil on teatud terminoloogiline erinevus. Tomaševskil millegi pärast need tähendused on täiesti vastupidised. See, mida praegu nimetakse sužeet, tal on fabula ja mis on nimetakse fabulaks, on tal sužeet. Aga meie jääme praegu nii-öelda mainstreamid. Niisiis, sužee on sündmustik tekstis. Ja? Aga fabula on nende samade sündmuste nii-öelda ajalises ja kausaalses järgnevuses. No võt, näiteks, kui Sherlock Holmes ja doktor Watson ilmuvad, kuriteo paikale, siis sužee seisukohalt see on algus, aga fabula seisukohalt see ei ole sugi algus, sest enne oli keegi tapetud. Ja siis ja see sužee taastab seda järjestuku, mis on fabulas. Ja see. Siin võivad olla väga erinevad variantid, kuidas on omavahel seotud, sellest me räägime pikemalt hiljem, natuke ka täna. Aga üldiselt, sellest, mida me täna ei räägi, näiteks tekst tekstis. No, praegu lisaks fabulele sužeed, veel praegu tänapäeva narratoloogia eristab veel jutustust. Kuidas seda on esitatud, kes seda esitab, kus on jutustaja positsioon. Kas ta on nagu eepilises tekstis Jumala positsioonis jutustaja, teab kõik, mida teised teevad, näeb kõike, mida teised teevad salajastes kohtades, teab teiste mõtteid ja nii edasi. Või siis mina jutustus, kus jutustaja teab oma mõtteid ja tundeid, aga ei tea teiste inimeste. Ja on mõned sellised vahepäärsed variantid, nagu Folkneril tihti on see, et on nagu tema jutustus, aga ühe tegelase mõtteid ta teab, aga teiste mitte. Päris kihvt. Ja siis ma ükskord loengus pakkusin välja, et kas on olemas variantid sina jutustuses. Ja ma ütlesin siis, et teoreetiliselt võib, aga nagu ütles üks major nõukogude armees, teoreetiliselt võib, aga praktiliselt praktikas ei esine. Aga siis minu kuulajate hulgas oli tulevane endine kirjanik Kaur Kender, kes kohe kirjutas romaani sina jutustuses, mis algab nii, there you are. Ja siis kõik oli see sina formis, aga see sina form oli muidugi varjatud mina. Siis sa lähed. Hiljem ma leisin muidugi, et mul praegu ei ole meeles, aga on veel selliseid tekste, nagu sina jutustus. Nii et need sulud võiksid siin. Aga mis meid praegu huvitab, on narratiivi grammatika, kuidas need asjad on kõik omavahel seotud. Võtame nüüd mõned näited. See on alati, et nagu sulid illusionistid ütlema. No võtame näiteks Kaabuja, tõstame sealt välja külliku. No võtame näiteks Romeo ja Julia. Miks võtan ja näiteks Romeo ja Julia? Sellepärast, et ma olen 100 aastat analüüsinud. Nii.
see on see on see, vot, keegi teeb midagi. Kes on need keegi? Need võib käsitleda kui narratiivi tähestiku. Et narratiivi ma käsitlen kui keelt oma tähestikuga ja oma reeglitega. Ja tegelased on tähestik. Või leksikon, kui soovite. See on üks kõik. Ja on reeglid, kuidas nad võivad käituda. Ja erinevates esteetilises süsteemides nad võivad käituda erinevalt. No üldiselt on nii, et mingi tegelasel on kindlad omadused, mida ta narratiivis realiseerib. Muidugi on sellised tegelasi, kes elavad nagu topelt elu. Jekyll ja Hyde, nii, tavaliselt on seal mingi. Või paremad variantid on, ütleme, Spider-Man. Kord ta on poiss, aga kord ta on spider. Ja see, kui ta on poiss, siis ta ei saa ronida meda seinu, aga kui ta on spider, siis ta jälle suurepäraselt ronib, aga ja, ta võib ronida meda seinu. Aga ta ei saa näiteks lennata, sellepärast, et tema võtame tavalist asja, ja, ma ei tea, puu, see, mis kasvab. Mis see on? Ta on esiteks materiaalne, teiseks ta on elusolend, tal on teatud omadus ja nii edasi. Ja nende omaduste juurde ei kuulu see, et tema lendab. Kui puu lendab, siis see on mingisuguse teise asja omaduse rakendamine puu peal. Näiteks keeristorm tõstab puud ja see lendab. Asjadel on kindlad omadused ja tegelastel on kindlad omadused. Ja vot see Spider-Man ei saa lennata. Kui te olete vaatanud Tarantino Kill Billi, siis seal viimases seerias, mis see Bill oli see tegelane, ta seletab sellele oma naisele arvastuse, et miks ta on ainult mõrtsukas. Võt, näiteks see, ma ei mäleta, keda ta toob näiteid, aga võt, Superman on alati Superman, ta ei saa olla keegi teine. Ja sina oled alati mõrtsukas. Nii, ja võt, siin on meil teatud tegelased. Romeo on adlik, ta võib duellis kedagi tappa mõõgaga, aga ta ei saa näiteks tappa kedagi karateelöögiga. See ei kuulu tema omaduste hulka. Ja need omadused on väga rangelt fikseeritud. Ja siin on nagu kaks põhilist asja. Tavalust kolm. Esiteks sugu, teiseks hierarhiline suhe perekonnas ja kolmandaks perekonna identiteet. Nii. Kui Manteki, senior Manteki on selle perekonna pea, siis tema naine, Donna või Madonna Manteki peab talle alluma ja Romeo peab ammugi talle alluma. See on tema kui poja kohustus. Sama asja siin Capulettide puhul. Julia, Julieta on nende tütar ja ta peab alluma. Nii, aga siin sugu. Poistel, noortel on selline kummaline omadus, et neil on kalduvus armuda. Ja siis armumine on nende individuaalne. Ma ei tea, mida akt või individuaalne erabisnes. Aga abielu ei ole. Nii.
no, juba kui me loeme need, vaatame seda süsteemi, siis saame aru, et Roome ja Julia vahel nagu peaks midagi olema, eriti võt siin nagu armastus neid ühendab, aga vaen perekonda vastu ütleb, et see armastus on võimatu. Ja, aga siis on veel sellised fantoomsed tegelased. Roome on armanud ja soogi mitte Juliasse, aga Rosalinesse. Üldse kogu see Kaliis, kogu see jama algab sellest, et Roome tahab kohtuda Rosalinet, aga selle Capuletide peol, kuna see Rosalin on see sugulane. Julia ei ole kellegi sarnanud. Ehkki ta ema ütleb, et see on suur naine juba, 13 aastat, see peab mehele minna juba. Ja see Capuleti ütleb, et mida ruutem seda parem, muidu jääd on vana tüdrukus kopitama. Ja tal on ka peikmes välja valitud. Aga see abiellumine ei ole see Julia asi. See on perekonna asi ja see päris on tänne välja valit. Nii. Kõik see draama on ettevalmistatud. Nüüd on see, kuidas lahendatakse need asju, kuidas armastus võidab või kohus perekonna vastu või mõlemad kaotavad või mõlemad võidavad. Ja? Suur enamus siia võib Borgesele lisada on see, et nad armavad ja õnnelikult saavad kokku ja perekonnad sakivad. Ja perekonnad siis kas lõpuks lepivad kokku või mitte. Või siis vastupidi, mõlemad on elu aeg õnnetud ja perekonna see lajaalsus võidutseb. Mõte see on ka üsna suur kirjandus selle kohta, et mis seal tõesti sünnis Veronas selle ajal. Aga seda jätame kõrvale. Aga see süže on levinud. Mis on see Montecchiaga Poletti vahel? Ei ole Shakespeare'il öeldud, aga me saame aru. See on vendetta. See on verevain. Ja seda saab tasuda vaid. Üks kõige suurem sõda, mis on hästi fikseeritud, oli Ameerika Ühendriigis juba pärast kodusõda. Üks perekond oli McCoy, teise nime mul meeles ei ole, aga see kestis mitu aastakümneid. Sellest on ka tehtud film. Ja seal oli mitu sellist Roome, kuna nad kaks perekonda olid suhteliselt isoleeritud ja suured klannid ja muid ei olnud, siis noored pidid arvama selle vastu. Ja oli mitu abielu. Ja need lahendused olid abielud, ütleme kohe, ei lahendunud probleemi. Siin Shakespeare mõlemad said surma Roomea Julia ja siis aga vabandust Herzog ütleb, et või prints nagu seal, ütleb, et nüüd poisid aitab. No mis siis ikka? Okei, aga see, lõpuks seal ka valitsus sekkus, aga ei ütlen, et aitab, aga reteeris kõik ellu jaand. Nii, aga seal olid variantid. Ütleme, et Julia, tinglikult Julia abielub Roomeaga ja siis annab Roomead välja oma perekonnale, kes teda tapab. Ja? Või siis vastupidi reedab oma perekonda ja siis perekond tuleb ja tapab teda ka ära. Muutub, kui ütleme, Julia muutub ka Montecchiks. Nii et see elu on dramaatilisem kui Shakespeare. Aga nii, võt, on kindlad personaalid, neil on kindlad omadused ja need omadused realiseerivad sürees. Võimalusi on võrdlemisi vähe.
Võtame teise keisi või juhtumi. See on Puškini jutustus Tuisk. No, Puškini jutumärkides, sest see oli Belkini jutustus. See on üsna keeruline kompositsioon, et Belkini jutustused sattusid kellegi Aleksandr Puškinile, kes lubab need välja anda, ja siis on veel kolmas Aleksandr Puškin, kes annab välja need, see Puškini eessõna ja Belkini jutustused. Aga võt, üks jutustus on Tuisk. Lugu on Roomest ja Juuliast. Kaks perekonda on vaenujala. Ja ühes perekonnas on poeg, Vladimir Nikolajevich, ja teisel on Maria Gavrilovna, noor Priili. Kuna rohkem tegelasi ei ole, siis muud neil ei jää üle kui armuda. Ehkki perekonnad on vaenlased. Ja see on isegi mingit Rosalini ega Parist ei ole vaja, lihtsalt kaks perekonda vaja, ühel on poeg teise tütar ja loomulikult nad armuvad. Aga perekonnad kategooriliselt ei lase neil, mingist abielumist ei saa juttugi olla. Ja mis nad teevad? No, nagu ka Roome ja Julia, nad põgenevad siis. Õigemini see Vladimir Nikolajevich lepib kokku seal küla preestril, kuskil seal kaugel küla preestril, et see salaja laulatab neid ja siis Maria Gavrilovna on ka sellega nõus, seal on suured draamat perekonnas, selles perekonnas. Ja siis tema koos oma toa tüdrukuga põgeneb, sõidavad sinna kirikusse ja Vladimir Kaiš ka sõidab kirikusse, aga siis hakkab Tuisk. Ja see Vladimir Nikolajevich eksib ära. Ja see Maria Gavrilovna on seal kirikus, seisab nagu loll altari ees mitu tundi seal juba. Ja siis lõpuks kuulevad, keluke, keegi tulevad saanid, sealt. Ah, ja miks nad ruttu abielavad? Napoleoni sõda pagana hakkas ja see Vladimir Nikolajevich peab minema sõtta. Ja Maria Gavrilovna arvas, et noor lesk on olla parem kui vana tüdruk. Sest igatahes nad pidid oma armastust kuidagi institutsionaliseerima. No võt, ja siis on kelluke. Torbab ja seal istub saanis noor ofitser. Rutam, see kaua te siin olete, viiakse seal altari ette. Need ruttu laulatakse ja siis preester ütleb, et nüüd suudle seda võrsijat. Ja siis see võrsija vaatab seda, mitte tema, ja minestab. Nii. Esimese vaatlus eesriia. Ja siis nagu Napoleoni sõda käib, juba seal sõja lõppu, seal muuses nagu kuskil on mainitud nagu ääremärkusena, et see Vladimir Nikolajevich saab õnnelikult surma ja nagu teda kustutame tegelastest välja. Ja siis tuleb selle perekonda noor ofitser Burmin, haavatud, ja see Maria Gavrilovna tema eest hoolitseb ja siis nende vahel siis ärkab mingisugused tunded ja siis see Burmin teeb ta läbi ettepanekut, aga Natalia Gavrilovna ütleb, et ei saa ja ei saa millestki aru, et miks nii on, et ole tundub, et see Maria Gavrilovna vastab tema tunnetele, aga ei ja ei.
milles asi on. Ja siis ta lõpuks niimoodi resoluutselt, et ütelge, milles asi on. Ma olen abielus. Ja siis räägib seda lugu. Ja siis see permine, aga mina ju ka. Tema oli see noor ohvitser, et mina tulen ja siis tassitakse mind kirikusse, tahetakse nagu vägisi. Naine panna, kes ma vaatan, et no, naise, kas seal pole vida, et miks mitte nagu nii sõttaminek. Ja võt, see selline happy end. Mis siin on? See, mis ma jutustasin praegu ümber, on selle loo süžee. See on nii, nagu ta on esitatud tekstis. Aga fabula on hoopis teine. Mis siin on meil? Fabula seisukohalt. Nagu süžee seisukohalt tundub, et Maria Gavrilova ja Vladimir Nikolaitš on peategelased, Romeo ja Julia. Aga selgus, et selle fabula seisukohalt Vladimir Nikolaitš ei ole üldse mingit rolli. See peategelane on Vurmin ja siis lugu on see selles nagu see fabula seisukohalt. See lõpp, kus ta saavad teada, on sisuliselt algus ja siis nagu kes siia? Võtta, siin võiks süžeet ja fabulat interpreteerida generatiivse mõtleme grammatika seisukohalt, kui fabula on süvastruktuur, a süžee on pinstruktuur. See on see, mida me loeme, seda, mida me taeme nii edasi. Ja see Vladimir Nikolaevič on lihtsalt selline pinstruktuuri nagu fake peategelane. A tõeline peategelane on kaua aega peidus selles süžees. Nii. Aga siin on muidugi, kui me vaatame Puškini maailmavaated, siis peategelane ei ole ei Burtin ega Maria Gavrilovna, aga peategelane on tuisk. See on see, kes paneb asjad kokku, kes lahutab neid vale paari ja viib kokku seda õiget paari. Ja see on tuisk, kes on personifitseeritud saatus. Ja siis veel viimast lugu, millest ma tahan täna rääkida, on see lugu sellest, kuidas Novgorodi peapiskop Johannes lendas kuradi seljas Jerusalemma. No üldiselt sellised lood, kuidas keegi lendab kuradi seljas, on palju. Kui te mäletate kindlasti Gogoli öö enne jõule, Noč pred Rождеством, seal see Vakula lendab kuradi seljas Peterburi. Aga üldiselt selline süžee, me leiame Arne Thompson nii kataloogis, nüüd on mitu. Mis on siin huvitav, on see, et see fantastiline lugu on peapiskop Johannese pühaku loos nagu kai kuidagi figureerib. Peapiskop Johannes on õigeusu kiriku pühak. Aga üldiselt õigeusu kiriku, õigeusu pühakud ja üldse pühakud tavaliselt ei lenda kuradi seljas, aga vaat tema lendas. No te näete, et siin on kurad võtnud lendava või pegasuse kuju, aga saba ikka tal seal paistab. Nii. Algab see, vabandust, selles loos on kaks eraldi süžeet. Ja üks on see, kuidas ta käis Jerusalemas ja teine on see, kuidas ta vastuvoolu ujus. Tegelikult sellel pildil, mis on ikooni moodi, siin on mõlemas süžeet koos.
Nii, aga me räägime praegu ainult esimesest. See on selline folkloorne ja keskaegse, ma ei tea, maailmavaatega lugu, kus sellel kurjal jõul on väga limiteeritud võimalused. Need kurad, mis renessansi ja reformatsiooni ajal muutus no, peaaegu, et Jumala antipoodiks, siin ta on ja peaaegu sama võimsaks ja tema on selle maailma võrst ja siin kõik talle allub, aga keskajal oli palju optimistlik see. Ja see kurat, mis ta tegi? Ta tülitas pühakud. Pühak, mis ta teeb? Palvetab öösiti. Öösiti palvetab, aga kurat seal pesukausis solgerdab vett, et tema tähelepanu hajutada. Ja mida see Johannes siis teeb, ta paneb selle pesukasti kinni ja kurat on seal seesti pääse välja. Ja ei pääse välja ja siis nagu umbes kuldkalake või džin pudelis ütleb, et lase mind välja. Okei, aga ainult ühel tingimusel, kui sa viid mind Jerusalemma, Novgorodist, no tükk maad, Novgorodist viid Jerusalemma. Pange tähele, et see klabuk on tal valge. Me ükskord rääkisime, miks Novgorodi piiskopitel, aga praegu ka Vene patriarhil on valge see klabuk, erinevalt seal kreeklaste, kellel on kõigil mustad. See on oma ette päris huvitav. Muidas jõuta, aga siin on juba see olemas. Nii, no kuradile ei ole midagi pääsa ja siis ta muutub lendavaks hobuseks ja peapiiskop lendab tema seljas. Jerusalemma, hetk, see on huvitav, et ta ei pöördunud, et see mitte taevainglite poole, et viige mind korraks Jerusalemma, aga kurat viib. Jerusalemma viib, sest Johannesel oli pakiline palvetada Jeesuse haual. Aga kes on Jerusalemas käinud, teab, et see Jeesuse haua kirik on öösiti kinni. Ja muuseas, ja võtti on ühe islami perekonna käes generatsioonidega. Ja? Nii, no, on kinni, ta kellegi pole ei pöördu, aga imekombel uks avaneb. Ütleb Johannes selle kuradile, et seisa paigal, on tagasi teed vaja, läheb palvetab ära, tuleb välja, värav samamoodi sulgeb. See on Arne Thompsoni klassifikatsiooni järgi oma süžee, istub selle obuse / kuradi selga, lendab talane tagasi Novgorodi. Aga neil oli ka selline kokkuleppe kuradiga. Pühakud, aegalt on kuradiga kokkulepet. Et kuradine on piinlik, et tema seljas niimoodi ratsutakse. Aga ma viitsin teda tagasi, aga sa kellegi ei räägi. Ja Johannes lubas talle taga, annab kuradile lubadusi. Aga siis ta rääkis sellest, kui mitte temast, aga kui ühe tuttavaga juhtunud. Ja siis kurad rikkusid minu mulle antud lubadust ja siis ta hakkas teda kiusama. Mida ta siis tegi? Äkki selle pühaku kambris hakati leitma naiste rahva riide esemeid. King, siis mingit riietuse ja siis tulid Novgorodlased küsima, et mis see on püha isa ja nad tulevad ja siis see uksest tormab välja lõbunaine ja jookseb minema. Ja siis nad
küsivad, et mis see on? Mis elu sa elad? Meile õpetad üht asja, aga ise siin liiderdad. Oh, te väheusklikud. Kas te ei saanud aru, et see ei ole mingi lõbunaine? See on kurat, kes võttis seda kuju selleks, et mind kiusata. Nii. Sellega esimene lugu lõpeb. No, hästi lühidalt see teisest. Novgorodlased millegi pärast ei antada usku. Ja panid nad mitte parvele, aga paati. Need Volhovi jõkkajad sõidad siis kuradile sellega. Aga siis pühak hakkas liikuma selles paadis vastu voolu. Ja siis nad hakkasid palvetama ja laulma. Ja läksid mööda kalda ja seal koperdasid, seal kalas ei ole ühtlane, aga see paat liikus täpselt nendega ühes rütmis. Nii. Ja siis nad said aru, et nad on üle kohtu. Seda unustame ära. Me räägime sellest esimesest loost. Võt see kurad. See on faabula ja selles tekstis see on siin antud süžeem täpselt faabula järgi. Kuidas asjad sündisid, kõigepealt seal kurat solkerdab seal vees, siis pannakse kinni, siis lõud edasi. Aga alati selliste pühakute lugude puhul on päris huvitav see, et kus oli jutustaja selle ajal. Kuidas seda võis näha faabula sees või vastupidi. Ütleme, siin sužee ja faabula on täiesti üks ühele, aga võiks ju olla teisiti. Ja, ütleme, alustada see jutust sellest, et novgorodlased panid tähele, et nende püha isa kambris on naiste riided ja sealt tormab välja lõbunaine. Ja nad küsivad tema käest. Ja mis see on? Et ütleb, oh, tema vähe usklikud ja ma räägin, mis see tegelikult on. Tegelikult see on kurat, ma just temaga seal reisisin, lendasin Jerusalemma. Ja nii need asjad tegelikult on. Saad aru, et oleks hoopis teissugune jutt. Nii et see... Ja need... See sužee ja faabula vahekord võib olla väga kriitiline seisukohalt, et millest see jutustus on. Nii, mul on siin veel mõned slaidid, aga seda ma jätan järgmiseks korraks. Täna lõpetame selle lõbusa looga.